Täna me räägime millestki küllaltki spetsiifilisest, sest kui te vähegi ei ela kivi all ja üldsegi millegagi maailmas kursis olete, siis te teate, et on alanud valimiste nädal. Kui te kuulate seda siis, kui see episood välja tuleb või vaatate äkki, siis on esmaspäev, on ju, 27, mis meil on siis veebruar, kui ma alguses oma Instagrami stooris rääkisin valimistest, siis ma vist panin, et 27 jaanuar hakkavad valimised, siis ma sain korraliku raha endale kaela. Igal juhul käes on 27. veebruar, ehk kogu see nädal on siis võimalik anda valimistel oma hääl. Tead, ma lihtsalt mõtsin täna kogu seda teemat ja maailma eelkõige ise enda jaoks ja loodatavasti ka nagu see läbi teie jaoks lihtsalt natukene lihtsamaks teha ja natukene sellel teemal arutleda, sest ma tunnen, et nagu kogu neid, ma ei tea, valimisreklaame ja ajakirjandus kogu seda teemat, nagu seda on oksendamiseni, lihtsalt nii palju. Ja jah, on tehtud mingid materjale, mis just kui on nagu mõeldud noortele ja on väga kokkuvõtlikud ja nendest on palju abi, aga mis ma ise olen leidnud, et kõige rohkem sellest teemast nagu oma arvamuse kujundamiseks või nagu jah, oma arvamuse kujundamisega on aidanud teiste inimestega arutlemine. Sellepärast, et tihti need reklaamid või ka mingid, ma ei tea, ajakirjanduslikud saated üksinda võivad jääda natuke kaugeks. Nii et tänase episoodiga ma mõtsingi anda nagu omapoolse panuse meie siuksesse arutellu, nii et loodavasti teil ongi tunne, nagu te minuga arutleksite sel teemal. Aga lihtsalt noh, teie võite 100 sõna hiljem kommentaarides ja igal juhul andke teada, mis te arvate, kindlasti ka konstruktiivsed tagasisidet, kuna ma ei ole sel teemal kunagi varem vist niimoodi sõna võtnud ja kerge närv on sees, aga loodetavasti saame hakkama, nii et nagu ütles eile ühel üritusel, kus ma käisin ka üks ajakirjanik, siis sõidame. Põhimõtteliselt väikene sisukord siis meile tänasele seiklusele. Kõigepealt ma võib-olla alustaksin üle üldisest oma enda perspektiivist, kogemusest ja subjektiivsetest mõtetest seoses valimistega. Ja siis ma prooviksin mõtiskleda realistlikult selle üle, mis need teemad võiksid olla, mis meid noorte inimestena võiksid huvitada ja mitte nagu, tõesti realistlikult, mitte nii nagu sinu ühiskonna õpetaja ütleks, et need on need teemad, mis meid peavad huvitama, vaid nagu tõesti minu enda isiklikust perspektiivist lähtuvalt ka. Siis ma räägiks lühidalt sellise väikse ABC neile, kes võib-olla absoluutselt ei ole jaksanud ennast kursis hoida sellega, mis on täiesti okei. Loodetavasti teen ka ise mõned asjad läbi selle endale selgemaks. Kuigi ma olen ise aru saanud, et tavaliselt segadust ei põhjusta isegi see ABC, et alla kus valida, millal valida, infot selle kohta leida on nagu pigem kerge, aga just see nii-öelda DEF, ehk see järgmine samm, et keda valida, kuidas otsustada, mis minu maailmavaade üldse on ja eriti nagu minu mõelest ainult selle koolihariduse põhjal, mis sulle võib-olla just seal samas ühiskonnõpetuses räägiti, on raske nagu oma arvamust kujundada. Nii et täna ma võtsin meile siia episoodi appiga Katriin Huttuneni, kes on minu jaoks isiklikult üks lemmik inimene, keda kuulata poliitika teemadel rääkimas. No esiteks, sest ta on lihtsalt väga äge ja teiseks ta õpib ka Taanis poliitmajandust. Ma ei ole kindel, mitmendat aastat, aga igal juhul ta on kursis selle teemaga ja sel temal ka sõna võtnud, nii et ma mingid sellised keerukamaid küsimusi küsin tema käest ka, et ei jääks nagu ainult minu mõtete keskseks see asi. Kogu selle asja juures proovin jagada nii palju materjale kui võimalik, mis mulle endal on abiks olnud, nii et kõike, mis me siin täna mainime, leiate ka alt videokirjeldusest ja nende nagu arvamustega on selles mõttes natuke keeruline teema, et ma siin kindlasti rõhutan palju, et minu isiklik perspektiiv ja subjektiivne arvamus, lihtsalt seepärast, et kuna ma ise õpin ajakirjandus, siis ma olen üli teadlik sellest, kuidas nagu teiste inimeste arvamused võivad meid ennast mõjutada, nii et ma lihtsalt panen siin kohal ka selle disclaimeri, et väga suur osa sellest episoodist on minu enda subjektiivne arvamus, aga ma arvan, et vahel teiste inimeste arvamustest võib kasu ka olla. Aga see ei tähenda, et te peate minuga nõustuma. Pigem nagu kuulake kogu seda episoodi ka kriitiliselt läbi oma filtri ja mõelge iga asja puhul, mis sinu arvamus on, mis sinu perspektiiv on. Nii et olgem kriitilised. Ma ise olen see aasta esimest korda piisavalt vana, et Riigikogu valimistel osaleda ja ma pean tunnistama, et ka juba päris pikka aega olen mina ise tunnud seda survet poliitikaga kursis olla, see, et sa pead andma oma hääle ja noore inimesena, kuidas sind sugasi ikka ei huvita, on ja ma ei tea, võib-olla mõnidest nägi ka Roosa Banaanikese ja oli ta vist Viljandi burger või? Nende kampaaniat, mis oli ka selline, noh, seal tegi kõlema minu jaoks väga selline noored peavad minema valima ja selline protestlik vibe, mis isenesest sellega ei ole ju midagi valesti, aga minu jaoks ta ei ole lihtsalt piisavalt motiveeriv, pigem ta tekitab sellist vastuolu, et okei, okay, aga ma ei jaksa sellest kõigest aru saada, on ju. Ja siis ma nägin ka Katriini Reelsi, mis ta tegi valimiste teemal, mis oli üliinformatiivne ja mulle nagu endale hullult meeldis ja kõnetas,
nagu see informatiivne pool kõnetas mind ennast võib-olla natuke rohkem. Sealt tuli mul ka idee, et teda siia täna rääkima kutsuda. Kuigi 2 aastat tagasi, kui toimusid kohalikud valimised, mis on siis teadolevalt alates 16 aastat saavad valida, siis ma olin piisavalt vana ja seal ma ka käisin valimas, aga ma ise tunnen, et ma nendel valimistel väga tugevalt toetusin sellele maailmavaatele, mis minu vanematel on, mis minu mõelest on täiesti okei. Nagu ka Katriin meil siin mõne pärast ütleb, siis oluline ei ole nagu niivõrd see, et sa, su maailmavaade oleks kivisse raiutud, seni kuni ei ole, seni kuni ajas muutub ja see on täiega okei tugineda enda lähedaste ja vanemate arvamusele. Aga nüüd nagu sel aastal ma tahtsin ise ka natuke sellest asjast rohkem sotti saada ja ma küsisin ka teie mõtteid ja küsimusi seoses sellega ja üks nendest oli ka, et miks need valimisreklaame nii kuradi palju peab olema ja ma nõustun, natuke on nagu kõrin ja võib-olla mingitest asjadest ja reaalselt, kui sa täna, praegu sel ajal, ma ei tea, sõidad läbi Tallinna linna, siis iga asja sa näed igal pool neid valimisreklaame ja nagu neil on ka oma koht, aga ka sellepärast ma tahtsin täna sel teemal arutleda, et võib-olla tuua nagu mingit sellist teist perspektiivi. No ma üritasin ise enda jaoks nagu veits võib-olla läbi mõelda seda motivatsiooni või põhjuseid, miks sellesse teemasse on väärt süveneda just täna ja just praegu. Esiteks, valimised ei ole nagu selline asja, mis toimuks iga aasta. Muidu minu mõelest mingite teemadega on üli lihtne öelda, et tead, ma järgmine aasta süvenen, või et küll ma järgmised valimised mõtlen, aga Riigikogu valimised toimuvad iga 4 aasta tagant ja kui me mõtleme kasvi praegu, on ju, praegusel aastal, mõtleme ennast 4 aastat tagasi, siis kui palju toimus selle 4 aastaga nagu koroona, sõda, energiakriis, noh, mis iganes asju veel. Ja tegelikult need on ju kõik asjad, mis on mõjutatud või nagu need ongi poliitika kujundatud asjad mingil moel. Nii et minu jaoks nagu oli ülikõva argument see, et kui ma täna jätan valimata, sest ma ei viitsi näiteks süveneda, siis see on nagu kujundab järgmised 4 aastat põhimõtteliselt meie riigis. Minu jaoks see mõjus väga motiveerima argumentina. Nüüd palju on olnud nagu seda mentaliteet, et aga mis see minu hääl ikka loeb? See ei ole ainult poliitikas, see on, ma ei tea, kas näiteks keskkonnateemad on teine hea näide, et mis see ikka aitab, kui mina jätan selle kilekoti ostmata, on ju. Minu nagu ebapopulaarne arvamus sellest on, et ma tegelikult mõistan seda mentaliteeti, seda, et mis see aitab, kui mina selle oma ühe hääle annan, on ju. Ja sellepärast ka minu jaoks isiklikult ei ole eesmärk niivõrd see hääl kindlasti ära anda, aga kuulake mind lõpun enne, kui te mind hukka mõistate. Vaid pigem see samas süvenemine. See, et sa saad nagu natuke rohkem aru, mis sellel maastikul toimub. Lihtsalt asi on selles, et kui sa juba oled natuke süvenenud, siis sa ka tõenäoliselt oskad seda häält juba anda ka kellelegi ja siis ei ole küll mingit põhjust, miks seda tegemata jätta. Aga ma täiega mõistan seda tunnet, minu mõelest see tunne ei ole nagu põhjus, miks seda asja tegemata jätta. Ja nagu ma ka enne mainisin, siis minu mõelest ajakirjandus eriti aitab kaasa sellele nagu mullele, et kogu see poliitika on üks mäng, et see üks kasi ja hiire mäng või nagu Helen ütles hästi, et vanad onudel lasteaed, et selline mulja jääb, et nagu kas see on üldse tõsiselt võetav, on ju. Ja ma arvan, et me kõik teame kuskil sisimas, et tegelikult see on asi, milles see tasub süveneda, sest see mõjutab meid rohkem, kui me võib-olla noore inimesena aru saame. Ja ma mõtlesin tuua siia mõne näite. Näiteks mina isiklikult proovisin mõelda asjadele, mis on minu elus tähtsad ja mida saab poliitikaga mõjutada. No ma toon näiteks näite minu jaoks, mis on praeguses eluetapis minu jaoks oluline. Ma tahaks kolida näiteks välja. Minu jaoks on väga oluline finantsiliselt iseseisev hakkama saavine ja iseseisvus. Ja tegelikult see on ju omakorda seotud majandustegevusega. On ju. Seda mõjutas meeletu hinnatõus. Seal loeb see, kui kerge või raske on noore ettevõtjana hakkama saada. Ja see kõik on samamoodi tegelikult mõjutatud poliitikute tegevusest. Ja neid teemasi, mida poliitika mõjutab, on nagu nii palju. Alates ma ei tea, majandusest, ettevõtlusest kuni keskkonnateemade hariduseni, LGBTQ kommuuni või teiste vähemuste esindamiseni, et võib-olla kergem on alustada nendest asjadest, mis siin sinu elus mõjutavad, mis on sinu elus praegu tähtsad ja siis aru saada, mis on see laiem valdkond poliitikas, mis seda mõjutab. Ja reaalselt varem ma räägin majandust tundus siukasi, et no jumal, et okei, et see nagu midagi väga udust on ja. Ja siis kui ma nagu linkis on oma peas ära sellega, et okei, aga see mõjutab seda, kui kergem mul on oma tegemisi sotsiaalmeedias näiteks edasi teha, on ja, või et kui võimeline ma olen paari aasta pärast välja kolima või asju ostma, siis mul oli automaatselt nii palju suurem motivatsioon selle tema kohta ka uurida, millised erakonnad päriselt ettevõtlust toetavad, millised erakonnad väidavad, et nad seda teevad, aga võib-olla tegelikult oma tegude järgi seda ei tee. Ja selles mõttes nagu Roosal Polanikesel ka selle sõnumiga, mis seal kampaanias oli, on õigus, me peame kõik valima, aga ma võib-olla näen seda natuke rohkem enese harimisena ja vähem sellise protestina,
mis jällegi see protesti mindset on ka väga okei, aga minu mõelest eelkõige minu enda nagu mõte sellesse teemasse süvenemisel ongi lihtsalt ise enda harimine, et ma saan aru natuke rohkem, mis toimub ja ma ei pea nagu igas vestluses olema see vaikne vend, kellel midagi lisada ei ole. Nüüd enne kui ma hüppan Zoomi Katriiniga, nagu ütleks üks sõike Zoomi õpetaja minu mõelest, nagu ikka mingi hüppame Zoomi on ja siis ma käiks kiirelt üle jällegi selle ABC, mis on võibolla nagu kõige sellisem praktilisem info. Nagu ma ütlesin, valimised algavad sel nädalal ja kui sa oled 18, siis on aeg võtta oma jalalt kõhuvalt välja, sest sa oled piisavalt vana, et valida. Tegelikult on vabalt veel see nädal aega sul süveneda. Ma panen siia selle skeemiga, mis näitab nagu ajaliselt, millal mida valida saab. Algus on elektrooniline hääletamine, siis minu mõelest on see, et sa saad igas ringkonnas hääletada ja siis lõpupoole sa saad ainult oma ringkonnas hääletada. Igal juhul ma panen selle skeemi siia, sealt te saate kindlasti selle kõik täpselt välja vaadata. Mida ma nägin, on see, et e-hääletamise puhul sul peab olema siis kas mobiili ID või ID-kaart koos lugejaga, ehk Smart ID ei toimi. Ma pean ise ka siis endale lugeja kuskilt välja otsima, sest ma ei mäleta, kas mul oli mobiili ID või mitte, ausalt öeldes. Ja et seda saab teha arvutist, nii et kui sa plaanid sellel nädalavahetusel kuskil ära sõita või vaheajal, siis sa vähemalt tead, et arvuti peab kaasas olema, kui plaanid seda elektrooniliselt teha. Ja nii palju võib-olla sellest süsteemist veel, et need kandidaadid on jagatud kindlatesse ringkondadesse, nii et meil tuleb sellest hiljem juttu ka, kui sa hakkad valima seda inimest, keda sa tahad valida, siis tea, et sa saad valida ainult oma ringkonna kandidaatide seast. Et võib-olla see võib natukene segaseks jääda muidu ja ma linkin kallal Teevida lehe, kus on päris hästi kirjeldatud ära, nagu kuidas see kõik käib ja kogu see informatiivsem pool, nii et saate selle korda lisaks lugeda. Nüüd, mis puudutab seda, et kelle poolt reaalselt hääletada, siis võib-olla te olete ka näinud sellised asju nagu valimiskompassid või valimismootoreid, mis on põhimõtteliselt need asjad, kus sa siis küsitakse küsimusi, see on nagu siuke väike quiz, sa paned oma vastused ja siis ta näitab teoreetiliselt, millise erakonna vaated lähevad kõige rohkem sinuga kokku. Need on minu jaoks hea koht, kus leida küsimusi või teemasid, mille peale mõelda, aga ilmselgelt nagu seal tuleb natuke mänguga selle poliitmaastiku tundmine või natuke laiemast pillist arusaamine ja kuna see on nagu see koht, kus ma ise tahtsin ka targem olla, siis ma mõtlesingi, et oleks ideaalne kutsuda Katriin meile sel temal rääkima, nii et raskemad küsimused ma küsisin tema käest. Aga enne kui me Katriiniga jutustama hakkame, siis kuulame ära meie kaubanduslikud teadaanded, mis on selline hea meelelahutuslik segmentike meie tõsise episoodi keskele. Eelmisel nädalal kutsus Elisa mind enda uue koostus siis Kanal 2-ga valminud sarja Papsid esilinastusele ja kogu see kogemus juba oma, et oli lihtsalt nii äge. Ma lisan siia mõned klipid ka, olles ise ajakirjandust õppev inimene näha neid produtsente kogu seda tiimi koha pealt, see oli üli äge, nii et thanks Elisa üldse selle kutse eest. Nagu ka pealkiri ütleb, siis see seriaal ise räägib Papsides, täpsemalt on siis 4 papsi seal esindatud ja juba need näitlejad, Märt Pius, Priit Loog, Alo Kõrve ja Tiit Suk, nagu täielik kuldne nelik on sinna kokku sattunud lihtsalt. Me nägime ka selle esilinastusel esimest osa ja see oli no, lihtsalt nii naljakas, nii relatable, minu mõelest selle huumoriga on seal nagu täpselt täppi pandud. Esimene osa oli tegelikult ka juba eetris 23. veebruaril Kanal 2, nii et kes soovib, saab minna tagasi võibolla järelvaatamises selle üles otsida, aga see osa ja ka kõik järgnevad on siis eksklusiivselt vaadatavalt Elisa Hubist, kus sa saad ennast registreerida, sa ei pea Elise klient absoluutselt olema ja minu sooduskoodiga Maria299 saate siis kuni 3. märtsini soetada endale ka Hubi ühe kuupaketi 299 eest, mis on odavam kui tavaliselt, nii et tasub võimalust kasutada. Plus lisaks papsidele saab seal näha igasugused muid põnevaid filme sarju, nii et siirjalt soovitan üle tšekata. Tagasi episoodi juurde. No esiteks suur aitäh sulle, Katriin, et sa olid üldse valmis oma, ma olen täiesti kindel väga busyst ajagraafikust leidma aega, et meiega sel teemal vestelda ja ma võib-olla alustaks sellisest natuke üldisemast küsimusest, et kuidas üldse ühe noore inimesena kogu selles poliitmaailma rägastikus üldse orienteeruda? Kohe kõige raskem küsimus. No esiteks üleüldiselt ma soovitaks olla huvitatud maailmast ja uudistest ja nii-öelda jälgida asju ja ei pea lugema ainult Eesti meediat, vaid lugeda ka sükseid nii-öelda teada tuntud ma ei tea, meedia välja andud, näiteks mina on ainuke asja, mis see küll maksab, aga see on, mille eest mina olen maksnud, on The Economist ja minu arust seda selle lugemine on nagu kõige parem, sest seal on väga lihtsasti seletatud asju ka inimesele, kes ei, ma ei, tea, ei õpi majandust või poliitikat. Et seda ma soovitan üldiselt jälgida ja podcasti kuulata, aga kui nüüd nagu poliitmaastiku Eesti mõttes vaadata, siis ma soovitaks teha valimiskompasse. Need ei ole nagu
lihtsalt sa saad sealt aru , kuidas sa , kus sa sellel maastikul asetsed ja minu arust kõige paremini on ERR-i oma tehtud , see on nii-öelda kõige objektiivsem . Postimehe oma on hästi tehtud selles mõttes , et sa saad sealt väga head vastused ja sa saad võrrelda enda vastuseid poliitikute või kandidaatide vastustega , aga lihtsalt selle puhul nagu küsimuste mõttes peab aru saama , et need küsimused on ehitatud Postimehe omaniku nii-öelda suunas , kes pooldab konservatiivsemaid erakondi , ehk siis neid küsimusi tuleb lihtsalt väga teadlikult lugeda , et anda neile nagu see vastus , mida sa päriselt anda tahad . selle valimiskompassi teemaga ma lihtsalt ütlen nii palju vahele , et mina tegin just , mul on hea meel , et sa tõid ERR-i ja Postimehe oma välja , mina tegin esimesena seda Delfi oma ja ma tundsin , et mis minu jaoks oli suurim takistus , oli just see , et nagu need küsimused olid nii äärmuslikud , et seal oli kas täiesti üks äärmus või täiesti teine äär . ja ma nõustun sellega , et nendest oli pigem ka abi nende üldse nagu nende teemade peale mõtlemisest , et võib-olla ka ei pea neid vastuseid nagu nii üks-ühele võtma , on ju , aga need küsimused on ikkagi selles mõttes päris head, et panevad mõtlema sel teemal, on ju. jah , no nende kompasside probleem ongi see , et väga paljud olid ehitatud üles nagu konkreetsetele valimislubadustele , näiteks , et kas pension peab olema see summa või see summa . kui sa oled noor , siis ma nagu isegi mina , kes ma õpin majandust , ma ei nagu , ma ei tea , kas nagu 1000 eurot või 1200 eurot nagu , mis see nagu vahe on Eesti perspektiivilt , et ühesõnaga sellepärast ma soovitan just ERR-i oma oli selles mõttes , et minu arvates nagu kõige vähem nagu ainult puhtalt lubadustele toetatud , aga kui nüüd nagu tulemustest rääkida , siis seal on nagu skaala , võid seda näidata , et on vasak majanduspool ja parem majanduspool ja siis on liberaalne majanduspool ja konservatiivne liberaalne pool ja konservatiivne pool . ja vasakpoolne majandus tähendab , et riik sekkub majandusse rohkem sotsiaalmajandusliku võrdsuse eesmärgil . parempoolne majandus üritab riigi rolli minimaliseerida , et ühiskonna liikmed ja ettevõtted ise vastutaks oma majandusliku heaolu eest . ja mida see tähendab põhimõtteliselt on see , et vasakpoolse majandusega riikidel on ühiskonna liikmed nii-öelda majanduslikult võrdsemad . näiteks Taanis , kus ma elan , rõhutatakse üleüldisele ühiskonna heaolule väga palju , sihitud toetustele , kõrgematele maksudele ja sellest tulenevalt nii-öelda mindset on teine , et ettevõtted ise näiteks panustavad ühiskonda tohutult palju . kunstimuuseumid on rahastatud ettevõtete poolt rohkem kui riigi poolt ja noh , sellised nagu , see on nagu selline suund , et Eesti mõttes see tegelikult nagu , see suhtumine on natuke teine minu arust , aga Eesti ongi pigem parempoolse majandusega riik , kus on nii-öelda varalist kihistumist rohkem ja see on nii-öelda kapitalistlikum majandus , mis rohkem loodab turumajandusele , vähesematele regulatsioonidele , mis Eesti nagu nooruse mõttes on väga loogiline , aga tavaliselt jah , mida vanemaks riigid saavad , seda nii-öelda paksemaks nad muutuvad  ma just tahtsin selle kohta küsida , et ma nii mäletan , kui ma sinu YouTube'i kanali avastasin ja siis sa tol ajal just rääkisid Taani kolimisest ja sellest , kui nagu minul jäi mulje , et seal on lihtsalt kõik nii palju parem . ja nüüd , kui ma nagu sellesse teemasse samamoodi süvenesin ja sa tõid nagu Taanit just sellesama vasakpoolse majanduse näiteks , siis mul kohe tekkiski küsimus , et mis siis Eestis nii teistmoodi on , miks me ei võiks olla sellised nagu Taani on , kas kui me näiteks samasugused põhimõtted võtaksime aluseks , kas meil oleks lootust nagu samasugusesse seisu jääda ? ütleme niimoodi , et ilmselt on väga raske võtta mingi riigi poliitikat üle , kui sa ei ole selles riigis reaalselt elanud ja sa ei saa aru , mida nagu erinevad asjad tähendavad , et see , kui ma nüüd räägin Taanist , see ei tähenda seda , et siin on ka kõik perfektne ja siin ongi nagu tõesti niimoodi , et nii-öelda rikkamad või rohkem paremal järel olevad inimesed maksavadki rohkem makse , et ma maksan pooled oma maksud või poole oma palgamaksudeks , nagu ma näen ainult poolt oma palka . aga ma teen seda hea meelega , sellepärast et riik on niimoodi üles ehitatud , et mul läheb näiteks maja tagant rong linna ja ma ei ela linnas sees ja noh , mingid siuksed asjad , mis on hästi mugavaks tehtud ja rattateed ja niimoodi , et riik on nagu tõestanud ennast  väga palju ja Eesti mõttes ajalooliselt on olnud korruptsiooni palju , inimesed ei usalda nii palju maksude maksmist , sa ei tea , kuhu see raha läheb , iga kord tuleb jälle mingi uudis , kuidas Tallinna linnas keegi jälle kasutab raha nii nagu ise heaks arvab ja kõik sellised asjad nagu vajavad muutust ja tõestamist üleüldiselt ja teistpidi , nagu ma ütlesin , et Eesti on noor riik , kui tehakse rohkem vasakpoolset majandust , siis tuleb mõelda nagu ettevõtluse peale , sest ettevõtlus tugevdab majandust ja nagu ettevõtlus peab ikka olema vaba ja nagu selles mõttes nii palju , kui ma olen nüüd uurinud , siis Taani nagu majanduse pool on väga huvitav , sest siin on ettevõtlus siiski nagu väga edukas ja nagu väga vaba , ehk siis seal tuleb nagu mingi kesktee leida ja jälle see nagu pooldumine Eestis võib-olla
lihtsalt seda vaadatakse liiga palju ja ei mõelda nagu keskteele. Ma liiguks edasi sinnapoole, et sa tõid välja seda skaalat, on ju. Me rääkisime, et meil on liberaalsus, konservatiivsus, parem vasakpool, on ju. Kui väga sa tunned, et Eesti erakonnad ka nii-öelda oma, noh, ütleme siis nii, et ideoloogiale kindlaks jäävad. Et ilmselt, et iga erakond on ennast kuskile paigutanud, sa leiad neid skeeme, kus sa näed, et kus nad seal on ju asetsevad, aga kui see ometi nii lihtne oleks, siis oleks ka kogu see poliitika maastik juba palju lihtsam, et tegelikult see probleem vähemalt minu hinnangul tulebki sealt, et need alati võib-olla ei klappi või see skeem on seal natuke keerulisem. Et kuidas sulle nagu seda eriala õppival inimesel on tundunud, et meil Eestis nagu selle poolega on? Ja see on huvitav, et Eestis just kui nagu liberaalsed erakonnad on nii-öelda reformierakond ja parempoolsed seal parempool ja sel skaalal siis keskel on Eesti 200, vasakul on keskerakond, mis on rohkem konservatiivsem ja siis on rohelised ja sootsid, kes on rohkem liberaalsed ja nad on üsna nagu seal, kus nad on ja oma nagu vaadetelt ka, kuigi ajalooliselt on olnud nagu huvitavaid asju, samal ajal kui EKRE ja Isamaa. Minu arust oli nagu naljakas seda näha, kuidas kui Postimehe kompass välja tuli, siis EKRE poliitikud avastasid, et nad on vasakpoolsed ja mitte parempoolsed maailmavaadetega, et neil oli nagu mingi suur maailma avardumine järsku, aga tegelikult EKRE nagu ajalooliselt nende nagu mingid lubadused või see, mida nad on teinud, ongi käinud vahepeal vasakule, vahepeal paremale majandusele mõttes, nad ei ole nagu kogu aeg ühes kohas, kohati on tahad seda turumajandust, mis on just kui parempoolne ja siis nad tahavad, et riik rahvast toetaks ja kõik oleks võimalikult odav. Ehk siis need põrkuvad ja see on ohtlik selles mõttes, et see viitab populismile ja Isama poolelt või üleüldiselt, kui vaadata nagu praegu tagasi, siis minu jaoks oli kõige küsitletav see, mis toimus nüüd nagu viimased aastad, et loomulikult on majandus raske ja inimesi tuleb toetada, aga see, et toetatakse lihtsalt kõiki, nagu paneme kõigile raha juurde, mis just kui toidab inflatsiooni veel rohkem, mis on Eestis mega kõrge ja teeb Eesti inimeste elu tegelikult väga raskeks. Et siis see oli väga küsitletav. Esiteks, miks läheb parema poolse majandusvaatega Isamaa seda teed, et nad hakkavad nagu kõiki toetama, teistpidi nad toetavad ebavõrdselt neid inimesi, kellel võib-olla seda toetust vaja ei ole. Sest näiteks samal ajal siis nagu sotsid, kes just kui on vasakpoolse majandusega ja tahavad toetusi, siis ka nemad mõtlevad sellele, et sihitud toetused on tähtsamad ja just neid toetuseid on näiteks hoopis vaja üksik vanematele, sest nende lapsed on kõige ebavõrdsemas seisus. Et selles mõttes oli see nagu ajalooliselt nüüd vaadata neid, miks need erakonnad sellega kaasa läksid. Minu jaoks oli küsitletav. Ma loodan, et see nagu parandatakse nüüd ära, aga eks näis. Võib-olla järgmistel aastatel on kõige huvitavam see, et kas erakonnad seisavad oma nagu vaadete eest just keskkonna mõttes, sest praegu on keskkonnadebatt ilmselt nagu kõige rohkem tähelepanu saanud. See on kõige tähtsam teema ilmselt praeguste valimiste mõttes paljud inimeste jaoks ja parempoolsetele erakondadele näiteks on väga keeruline seda nagu elluvi ja niimoodi, et nad ei muutuks täielikult nagu turumajanduse või kapitalismi usku selles mõttes, et kapitalism on üles ehitatud kasumile. Aga see ei ole enam puhtalt kasum, vaid nagu ettevõtted peavad mõtlema sellele sotsiaalsele vastutusele ja väärtusele, mida nad loovad ja eetilisusele, mis ei ole kirjutatud varem nii-öelda majandusse. Ehk siis ja ma tahan näha, kas erakonnad reaalselt siis seisevad nende asjade eest, mida nad lubavad, sest mõned otsused on väga ebapopulaarsed. Sa mainisid populismi, mis on nagu minu mõelest täpselt see sõna, mis alati tuleb mängu, kui sa oled selle nagu ABC ära rääkinud, on, et sa räägid, et jah, et no, et ma ei tea, see erakond on seal pool ja nema on seal pool ja tee valimiskompass, sa tead, kus sa oled anna mäel easy. Aga siis tuleb nagu see populism sinna mängu, mis esiteks minu mõelest seda sõna visatakse absoluutselt iga asja peale üldse. Ma tean, et sa tõenäoliselt ise arvad samamoodi, on ju. Ja üleüldse see skeem, nagu tegelikult selle sama kogu jutu põhjal, mis sa just ütsid, kogu see skeem on tegelikult nii peale läinud, sest just kui hakatakse nagu paras jagu päevakajaliste teemade raames kõik oma lubadusi üles ehitama. Ja, kui sa peaksid populismis seletama meie kuulajale, kes on võib-olla lihtsalt seda terminit meedias kuulnud, et ta tegelikult ei saa absoluutselt aru, mida see tähendab, siis kuidas sa seda seletaksid? See ongi väga loominguline termin, sest kõik kasutavad seda vastavalt siis, kui on vaja ja siis, kui on vaja kedagi halvustada. Et kui nagu väga laialt defineeritakse seda, siis räägitakse lihtsalt asjade lihtsustamisest või sellest, et tehaksegi midagi lihtsalt selleks, et nii-öelda populaarsust kasvatada, aga nii-öelda politoloogid või akadeemikud defineerivad seda niimoodi, et see tõstab fookusesse võimu nii-öelda korrupeerunud eliidi vastu,
Ja see raam on nagu minu arust kõige ohtlikum, sest seda poliitilist konkurentsi üleüldiselt kuvatakse konfliktsena, see on nagu hea ja kurva võitlus, maailma lõpu teooria, nagu, et kõik nüüd lõpeb, kui me seda nagu ei võida, et ise ennast kuvatakse hästi moraalselt õige inimesena, kes seisab rahva eest ja kõik ülejäänud, kes on nende vastu, on kurjuse kehastus ja just kui nagu tegelikult populismi meetod on luua või leida probleem, aga seda lahendada ei taheta, sellepärast, et kui hakatakse päriselt asju lahendama, siis populistide populaarsus kukub, kuna kui elu hakkab paremini minema, siis inimesel on nii-öelda võib-olla väiksem kriitika meil või ta on lihtsalt vähem pettunud asjades, ehk ta on vähem nii-öelda võitlusvalmis, mida just kui populistid väga tahavad näha, sest see tõstab nende populaarsust. Ehk siis selle populismi tunnebki ära väga tihti vastandumisest või kui mingi erakond tahab pidevalt teistele erakondadele vastanduda nui neljaks, et nad lihtsalt vaatavad, mis on teise erakonna loosung ja nüüd vastanduma sellele, mis on nende vaade vastanduma. Et seda nagu see hästi suur sõjakus ongi selle nagu suurim nii arust, kuidas seda ära tunda. Mul on hea meel, et selle välja tõid just selle ära tundmise osa, sest mul on tunne, et see on ka üks põhjus, et miks võib-olla, ja no ma räägin isiklikult siin nagu enda kogemusest, et see on ka üks nendest asjadest, mis võib-olla teeb ka kogu selle poliitika üleüldiselt Eestis nagu natuke selliseks teemaks, et sa väga ei taha sinna süveneda. Tuleme korra tagasi selle juurde, mis sa ühes eelnevas küsimus ka tõid välja, ja see on see toetuste teema. Meil tuli üks kuulaja küsimus, mis kõlas täpselt nii, et tahaks teada, kus tuleb raha nende imeliste lubaduste jaoks, aga keegi ei ütle. Ja ma võib-olla uuriks, et mis on sinu kui noh, poliitmajandust õppeva tudengi arvamus selle kohta, kust see raha võiks siis tulla, kas seda raha kuskilt üldse on võimalik saada ja kuidas peaks nendesse toetuste jagamisse siis üldse suhtuma noore inimesena? Raha tuleb seinast, ei tegelikult ei tule, aga arvatakse, et tuleb just. Aga sellest räägita, sest see on jälle ebapopulaarne, sest valik on kas võtta laenu, mis jooksvate kulude katteks on mõtetu, miks on mõtetu sellepärast, et kui sa võtad jooksvad kulud kasvavad, siis tuleb ka laenu kogu aeg juurde võtta, ehk siis see jääb nagu mingisse tsüklisse. Sa võid reformida riiki efektiivsemaks ja kulusid kokku hoida, mida on väga raske teha ja kust ei ole võimalik nagu miljardeid võtta, ehk siis selna saab ainult nagu, seda ei saa teha lõputult. Sa võid loota majanduskasvule, mis on nii-öelda praeguses majanduspunktis minu arust üsna lühinägelik, aga paljud erakonnad just seda nagu rõhutasid oma programmides ja neljas nii-öelda valik on maksureform. Seda debatti pole minu arust piisavalt arutatud, seda on edasi lükatud, sellest on kahju, sest see on ebapopulaarne ja väga paljud erakonnad nagu lubavad ülikalleid asju, näiteks niimoodi, mis ma rääkisin, nagu isamaa ajaloolised, need lapsetoetused ja kõik see, et jällegi nagu on väga kallid lubadused, aga samas neil on ka programmis kirjas, et maksuteemad nad pole nõus puudutama ja muid lahendusi nad ka ega paku. Ehk siis need valikud, kuidas rahastada asju, nagu juba on neid vähem, eks ole. Et see ei anna nagu väga realistiku pilti majandusest. Seega jah, tegelikult raha tuleb kuskilt praegu ja nagu maksu või majandus tõusule lootma jääda, no ma ei tea. No eks see ongi sõike teema, et kui me sinuga siin kaheksi suudaks selle ära lahendada, siis ei oleks ka nii suurt nagu küsimust selle ümber, et ta ei olegi nagu midagi sellist lihtsalt või lõpliku, et seal on nüüd üks parim lahendus ja nii me võiksimegi teha, aga ma just tahtsingi, et siit jääks kõlama nagu see tausta perspektiiv selle juurest, et nagu jube lihtne on vaadata neid lubadusi ja mõelda, et issand kui tore, et ja muidugi oleks tore, kui üksik emad saaksid, ma ei tea, lisatoetust on, aga just mille arvelt see tuleb, mis see taguot sellel siis nii öelda on, et see oleks siin, oleks kõlanud. Kui ma tean, mis erakonda ma pooldan, oletame, et sa oled nagu selle valiku enam-vähem ära teinud on ja suur töö on tehtud igal juhul. Siis kuidas ma valin sealt selle ühe inimese? Mille põhjal seda otsust üldse teha? Ma mõtleks, mis on sinu enda põhimõtted või näiteks, mis on teemad, mis sinu jaoks on kõige tähtsamad, sest kõikidel kandidaatidel on erinevad eesmärgid poliitikas ja väga paljud kandidaatid on reaalselt ka öelnud, mida nad tahavad teha, kui nad saaksid näiteks riigikokku. Et jälgida seda ja mõelda, et kas sul jaoks on tähtis inimese vanus, kas sul jaoks on tähtis näiteks, et on noor, sest sa tahad noori poliitikas näha või sugu, sest sa tahad, ma ei tea, rohkem naise poliitikas näha või haridus või töökogemus just selles vallas, mis näiteks, et ta tooks oma professionaalsust nagu riigikokku. Et minu jaoks oli tähtis uurida, mis on nende kandidaatide, keda ma just kui tahtsin toetada nende arvamus naiste ja naise rolli suhtes ühiskonnas ja ma selle poliitkompassi järgi vaatasin, mida nad vastavad, see andis mulle väga palju nagu mõtteainet, et okei, keda ma tahan valida
Ja ma vaatasin ka seda, et kuidas nad suhtuvad keskkonnapoliitikasse ja mis haridus- ja karjäärikogemus neil on, et nagu mille arvelt nad üldse nii-öelda mind esindavad, mida nad nagu teavad, et see ei tähenda, et nagu neil peaks olema mingi doktorikraad selles, aga teatud kogemus mulle nagu meeldiks. Ja neid asju saab vaadata poliitkompassidest, vähemalt mõnest neist. Ja valimised.ee-st saab ka vaadata kandidaate ja neil on tavaliselt lühikirjeldus, haridus, vanus, kust nad pärit on, seal oli ka sotsiaalmeedia linke ja asju, et ma sealt nagu hakkasin vaatama. Ja ma sotsiaalmeediat vaatasin ka, see näitab üleüldist suhtumist ja minu jaoks on nagu tähtis see, et poliitik suhestub oma valijatega ja ei vaata neil ülevalt alla, nagu tema oleks neist parem. Et ta on ikkagi rahvasaadik ja ta on justkui siin ju, et nagu to serve you kõige paremas mõttes. Meil on viimane kuulaja küsimus, mis kõlab nii, et kas Eesti 200 on mõtet valida? Mu vaated nagu klappivad, aga neil justkui pole kogemust ega piisavalt hääli. Nüüd siin kohal me ei pea arutama konkreetselt seda asja nagu Eesti 200 erakonna näitel, aga ma pigem küsiks üleüldiselt selle hirmu kohta, et su hääl läheb kaotsi. Kas see on võimalik? Mida sellel mõeldakse? No selles mõttes üks kõik, kelle poolt sa hääletad, tähtis on see, et sa hääletad. Vahet ei ole isikus ja oska valida, vali lihtsalt erakond. Ja võtta esimene inimene peaselt hääletama lähed, aga raisku hääl selles mõttes ei lähe. Üks kõik, kelle poolt sa hääletad. Riigikokku võivad saada need, kellel on 5% häältest, mis tähendab, et nad saavad üle selle künnise. Aga vahepeal ka määrab üks hääl selle, kes päriselt nendest inimestest saab riigikokku, et varasemalt on ka läinud nagu ühe hääle vahel on mõne inimese nagu sisse saamise võimalus olnud, et see on tähtis on nagu teadlikult valida, keda sa tahad sinna näha, või seal näha, aga nii-öelda otseselt hääl kellelegi teisele ei lähe, kui erakond jääb künnise alla, küll aga tõuseb künnise alla jäänud erakondade arvelt valimisvõitja mandaatide arv. Mis tähendab seda, et kui sa mõne erakonna poolt hääletad, kes künnis alla, siis nende häälte arvelt võib võitja saada mandaate juurde. Ja muidugi võib vaadata reitingud, kui sa ei oska valikut teha, et kas mõni erakond on nagu väga seal reitingu piiril, sest tegelikult kui piisavalt inimesi hääletab nende poolt, siis nad saavad üle. Ja noh, Eesti 200 või sotside mõttes näiteks reitingud ikkagi ütlevad, et nad saavad üle sellepärast, mina ikkagi väga julgustaks nagu valima seda, kelle poolt sa tegelikult tahaksid hääletada, mitte seda, kes raudselt on üle nii-öelda, et sest siis võib-olla piisavalt palju inimesi mõtleb samamoodi ja matemaatiliselt ka nagu, mida rohkem on künnise aluseid hääli, seda ebaproportsionaalsemaks riigikogu koosseis muutub, et seda tasub ka mõelda ja kui sa ikkagi jääd künnise alla erakonnana, siis tegelikult neil on ka hääled väga tähtsad, sest nad saavad vastavalt häälte protsendile riigi toetust, et kas nad saavad 2, 3 või 4%, see määrab tegelikult, kui palju erakond saab rahastust, et kui nagu mõni erakond on sinu jaoks väga tähtis, kes ei pruugi küünist ületada, siis tasub ikka nende poolt hääletada, kui sa tahad, et neil oleks nagu tulevikus rohkem rahastust, et paremini nagu enda nii-öelda asju organiseerida. No see lõi pildi minu jaoks väga palju selgemaks, sest ma olin kuulnud seda hääle kaotsi mineku terminit üli palju ja ma mäletan, et seda mandaate süsteemi nagu paremal juhul sul ühiskonna õpetuses seletati, aga mul oligi nagu vahepeal meelest end, et mida siis nagu reaalselt tähendas ja ma täiega nõustun selle koha pealt, et ikkagi teha ma valik selle järgi, kes nagu sinu põhimõtetega kõige rohkem kokku läheb ja isegi kui nad siis peaksid nagu künnis alla jääma, siis see aitab neid erakonnana siiski nagu pikas perspektiivis edasi on. Nii et ühesõnaga, suur aitäh sulle selle knowledge ja nende mõtete eest. Ma räägin, ma isiklikult sain ka nagu väga palju targemaks ja loodetavasti me minu selle episoodi kuulajad ja vaatavad suudavad ka nüüd rohkem informeeritud valiku teha valimistel siis. Nii et suur aitäh sulle. Jah, aitäh sulle. No nii, nagu te arvatavasti ise ka saite aru, siis Katriini puhul on tegemist selles valdkonnas väga seesoleva inimesena, nii et isegi kui ta mõned vastused läksid nii-öelda väga tiipiks, väga asjasse sisse, siis loodetavasti sellest oli abi, sest ma tean, et minu jaoks igal juhul oli. Osad teist tõid välja ka, et valimistega raames on palju sellist anxietyt, ärevust, sõike tunne, et sa ei tea, keda valida. Ja ma olen täiega siin, et julgustada teid mitte seda asja ka üle mõtlema. Okei, jaa, me just läksime mingi maru detailidesse sisse, aga samas on ka täiesti okei astuda korra samm kõrvale ja tehagi nagu selgeks, nagu ma ütlesin, endal olulised teemad ja mitte
mitte nii-öelda liiga palju selle liigdetailsuse ja poliitilise mängu mõtteviisiga kaasa minna, et tegelikult on lihtsalt oluline, et sa enam-vähem tuvastaksid ära, mis on sinu jaoks oluline, rääkige oma vanematega, sõpradega, tuttavatega, vaadake, okei, Eestis ei ole väga palju sisuloojad, kes seda teemat kaastaksid, muidu ma ütleksin, et vaadake teiste sisuloojad videoid selle kohta, aga selle sama Katriini Reels kasvõi andis lühidalt väga hea ülevaate ja nagu ma ütlesin, siis kõik materjalid me lingime siia alla ka. Ma ise pean veel natukene enda valiku tegemiseks ka veel lisaks researchi tegema. Kõik materjalid, mida ma kasutan ja mis mulle kuidagi kaasa aitavad, ma panen need ka siia videokirjeldusse ja kui te selle episoodi lõpuni vaatsite, siis palju õnne teile, te olete väga tublid, et te olete jaksanud nagu juba nii palju sellesse teemasse süveneda ja nagu ma ka mainisin, jätke mulle kindlasti ka konstruktiivset kriitikat või oma arvamust, kõik igasugune tagasside on alla kommentaaridesse oodatud. Olge tublid, olgem haritud, olgem kriitilised, räägin nagu tõel ajakirjandustudeng ja ma luban järgmine nädal me oleme millegi natuke kergema, võibolla ka söödavama ja lõbusama teemaga siin tagasi. Nii et aitäh, et kuulasite, aitäh, et toetate ja kuuleme teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!